La Grezia ha ils davos onns fadiau pli paucs daners co quei che han dau o. Ascheia hai dau gronds deivets. Cuort al stadi ha buc pli daners. Per che la glieud sappi tuttina prender giu raps dalla banca han els survegniu daners dall'Uniun Europeica. Oz stuessen els pagar anavos quels daners, a vinavon drovan i daners. Las tiaras che sustegnan la Grezia han detg ch'ellas fetschien mo quei, sche la Grezia spargni. Per exempel cun scursanir la renta, la paga che la glieud en pensiun survegn e cun ina taglia ch'ins paga sin products ch'ins cumpra. Mo il problem, il president Alexis Tsipras ha empermess alla populaziun ch'els stoppien buc spargnar. Perquei hai dau ina massa sesidas tgei far culla Grezia ed ils deivets. Ad oz s'entaupan las politicas dall'Europa puspei. Ma questa notg ina surpresa. Il president ha annunziau che la populaziun duei votar sch'els lessen spargnar ni sch'ha tochen da cheu haver il risico ch'els vegien lu buc pli daners. E la decisiun dil president dalla Grezia Tsipras da lascher decider il pievel ho fatg prescha, perche chi hoz s'antopa l'Uniun Europeica puspè per vurdar scu chi duess ir inavant cun la Grezia. Quella surpresa fa dentant insomma betg plaschair als politichers da l'Europa. Ni scu chi la canzeliera federala da la terra tudestga Angela Merkel vegia detg, monta quai er sch'il pievel grec dei na per spargner er gist il Grexit. Grexit è in oter pled ch'ins sainta bler en connex cun la Grezia, ma tge vo quel pled en sesez dir? Grexit. Entschevinza cul plaid Grexit sez. Quel ei mess ensemen ord dus plaids englais. Greece, al num englais per la Grezia, ed exit, al plaid englais per sortir, bandunar. Mess ensemen quels dus plaids englais tier Grexit monta quei peia la sortida dalla Grezia, vul dir che la Grezia bandunass enzatgei. Numnadamain la schi numnada zona dagl euro. La Grezia ei tuttina sco tut autras tiaras dall'Europa commembra dalla zona dagl euro. En quella zona dagl euro ein las tiaras nua ch'ins paga culla muneida euro tuttina sco tier nus cul franc svizzer. Cun euros pagh'ins per exempel ell'Italia, en la Frontscha, en Spagna, en tiara tudestga ed eba è en la Grezia. Sche la Grezia banduna lu quella zona dagl euro, sche begia exact quei Grexit. A quei muntass che la muneida, ils daners della Grezia fussen lu buc pli igl euro, mobein quei ch'els vevan avon ir alla zona dagl euro, la drachma, la muneida della Grezia, tuttina sco tier nus al franc svizzer. Tgei che quei Grexit muntass lu per la Grezia, mo era per la valeta digl euro, gliez ei grev da dir. Perquei tochen oz ha aunc buc ina tiara bandunau la zona digl euro. A vinavon san ins aunc buc dir tgei che schabegiass lu culla Grezia e cun ils gronds deivets.